thatha incwadi esizifunda abantu bake bathathu oqala izenzo chapter 5 verse 12 ezenzo chapter 19 verse 11 incwadi yamaKorinte esibili chapter 12 hallelujah chapter 12 verse 11 to verse 13 the Lord is worthy to be praised. The Lord sibe sesinikela uThixo enza umsebenzi wakhe. Manifunda phezwini uJesu ithi iBhayibheli wenyula abafundi bakhe. Hallelujah. Mayibenyula baba u72. Wase wenyula abafundi aba u72 wanyula only 12. Wayibiza yona yehluka kwabanye. Wathi ngabapostoli. Hallelujah. Manifunda iBhayibheli encwadi yezenzo. Abapostoli aba apho bahamba khona bakumahluko. Hallelujah. Uma kufika abapostoli bakhithwe iatmosphere iyakazayo. Ubaba khona abantu abafikileyo abanikezwe into lisu. Hallelujah. Kunezinto ababegunye kuzo esizofunda ngazo namhlanje sibese sidedela uThixo enze wakhe umsebenzi. Hallelujah. Ngoba akwazeki kubekho abapostoli engabikho into abagunya kuzo. Hallelujah. Sizofunda incwadi yezenzo chapter 5. Ngicela umuntu ophethe isiXhosa esidala ngifundele elalisho. Udana wasisisho. Incwadi yezenzo chapter 5. Incwadi yezenzo chapter 5 verse 12. Imiqondiso ezimanga ezenziwa ngabapostoli. Ophinde Imiqondiso ezimanga ezenziwa ngabapostoli. ithi iBhayibheli kubakho imiqondiso kube khona ezimanga. Hallelujah. Ngamagama avakalayo kubakho into eqondisayo uba lo ngumpostoli. Kube khona ayithi nesimangaliso ithi nesimanga izinto ezihlamehla abantu bebangazekile uba ingaba nyani izulu liyayenza nalento. Hallelujah. Phinda mama. Imiqondiso nezimanga Imi ezenziwa ngabapostoli. ayithenzenziwa ngabo bonke abantu. Mawufunda incwadi kaMarko ikhona imiqondiso nemimangaliso elandela abakholwayo. Kodwa incwadi yezenzo chapter 5 mayibhala umbhali uthi lena yenziwa ngabapostoli kuphela. Hallelujah. Kwiservice ebidlule bekubaliswa ngezimanga nemiqondiso eyenzeke ngokufika kompostoli empilweni yomuntu. Hallelujah. Kodwa namhlanje ngizokwenza ilive makhulu ethi makukho umpostoli phakathi kwebandla asihlali nabantu abagulayo. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa imiqondiso beqondiswa ngendawo bemika abantu besenza imiqondiso uba kwafikwa nifeba nahlukana nokufebe kodwa kudingeka abazoma ngenxa yesimanga
isimangaliso athi ndafika ngixhuzula kodwa kwafika isimangaliso ndakuyeka ukuxhuzula ndafika ndine-pressure kwafika isimangaliso. Imiqondiso ayihambi yodwa inesimanga. Haleluya. Funda sithatha. Abathunywa benza imiqondiso nemimangaliso emininzi ebantwini. Bonke abakholwayo babehlangana everandini kaSolomoni. Haleluya. Ithi iBhayibhile kwenzeka imiqondiso ndifundele isiXhosa lesidala mama. Verse 12. Kaloku nazo izandla zabapostile babakho imiqondiso nezimanga ezininzi phakathi kwabantu. Ithi iBhayibhile ngezandla zabapostile phakathi kwabantu. Athi mayiprofethi uJeremiah athi wena Jehova ungowenza imiqondiso nemimangaliso phakathi kwabantu. Ithi le ndawo ngezandla zabapostile kwenzeka imiqondiso nemimangaliso. Haleluya. Akukwazeki ukuthi sisindisiwe sihambe nabantu bene-pressure zabo. Ayonzindisa. Wawufike ngoJanuwari senza epasikeni senza kwinkonzo kaSunday school une-pressure uneswelile uxhuzula wakhoduka naso. Sabuye epasikeni safika wabuya ne-pressure wabuya nokuxhuzula waphinda nakho. Wabuya kwebamama inkonzo wagida noxhuzulo lwakho kanti le nto zekuyo yintoni? Abantu bahamba baye kwamasango, abantu bahamba baye kwingo, abantu bahamba baye kwaKhanyanga, kwaKhanyanga bazade bafa, kodwa bawusenzekisweni yafelwa, kodwa usisimangaliso senzeke. Ntona into enqabileyo sizandla zabapostile. Manigqiba kwesifoni ngazusibizisa. Nengasibizanga umuntu oqondeka wayeke wasiva niqwetha athi sikhono ngasibizanga akho sifo sizoma. Haleluya. Ngoba uma kuthiwa usisindisiwe besigida awunogida uxhuzula ngoba singagida nawapha uswele siqhawela ulonwabo ngenxa yakho kanti kumele sefika izandla zabapostile ukhalija lijimono uxhuzulo liphume empilweni yakho sibe sesihlabelela sithi zenzeka ayezemanga. Asinoma sihlabelela ngoba wena usahleli phansi yaxhuzula. Asinoma sihlabelela ngoba uhleli nepressure yakho. Asinoma sihlabelela ngoba uhleli high blood yakho. Unanjena umuntu kagqirha. Awubazi umuntu kagqirha naxa sewusindisiwe. Unganguye umuntu kagqirha xa uhamba amadoda, unganguye umuntu kagqirha xa uhamba ubufebe, uhamba yonke into, unganguye umuntu kagqirha kodwa mawusindisiwe ngokaKristu. Ethi jonga into ezindala zonke zidlule nokugula kuyadlula. Haleluya. Funda mama. iBhayibhile kwakusonakala amakho abapostile ake bahlanganiswa abantu. Babona abapostile bahlangene badibene and uma bedibene kumele sesibele yethu office sikabapostile ubizulu kumele selasiwe abantu and baphuma apha benomqalo onqabileyo ithi banele abahlangana. Funda mama. Lento yenza abantu bangongezwa eyokuqala ukube ensindisweni sifane ngamachechi. Phuma kuxhuzula usaziona ngomakhelwane babuya ixhuzulela ke wena. Uthi uyensindisweni ngoba sesanda wamkela uYesu. Xa ubuya ngecawe ngomvulo uqalisile kubizwa omakhelwane nemoto zabo mazihambisa umzalwane osuke ekhomfeni. Uyaxhuzula.
ayabazukwazi ukwengezelelwa abantu kanti abantu bazokwengezelelwa xa senemoto zabo ziphumule namaxesha abo hlala nefamily zabo bephumule bengazanga zofoba wena bethi khona lento ayifumeleyo okowahamba lanto asisaqakeniswa nguye okowangena lanto asisahambisa into zakhe into lenza lonto kwenzeka isimanga ngezandla zabapostoli. Hallelujah. Funda mama. Uma kukhona abengezwayo abakholwayo kwinkosi, into eningi yamadoda nabafazi baze bayithwalela phandle iminwebe esibaqweni, bayibeka ezimenzekweni nasezikhukweni ukuze uthi akhona ukubheka. Mama. Kwakusenziwa so. Uba apha kuzohlangana khona abapostile ziyaqoqa. Kuhanjwa ngena u-door to door. Kuthi ubusasi bakuhlangene nebadibanise. Sibaluzela wonke umuntu agulayo negwala ngoba kuyasiwa kuhlangene abapostile kodwa xa ithethi ikawe izandla izokwehlisa impeyini izokubeka abantu ngoba umuntu ozophila. Ithi babehlanganiswa abantu beqoqo kuthiwe bakhona abapostile sibabonile bafikile oPetrose bakule ndawo kuthiwe izana yophuzulayo kwelokala kuthiwe izana kuthiwe iphindawo kuthiwe wehlanga kunomphoqo aphaya khona yebadibanise konke ukusuka ngaphaya ukuza kwelikala abantu babeka abantu babo bayabaqokelela babazisa nabo into lenza lonto into ababokho abapostile nesimangaliso sikhona abokho insindiso nokukhuleka khona. Funda mama. Kubekho kuyo ethi isitshekelo esisithunzi sakhe. Yaye ke ikuthelane eYerusalemu. Nenkitha yalemizi ejikelezileyo. Ithwele iminwebe nabakhathazwa ngomoya abangcolileyo. Ababesithi bona baphiliswe bonke. Phinda mama. Verse 16. Yaye ke ikuthelana eYerusalemu. Nenkitha yalemizi ejikelezileyo. Kanti umuntu ozaziyo ikhona into agulayo amamele. Funda mama. Ithwele iminwebe nabakhathazwa ngomoya abangcolileyo. Yayi elekuba kuthiwa kuyohlangana eJerusalema mamadlavu wayilona lowo akhangele esihlobeni sakhe akhangele kufamily yakhe akhangele akuzinto oba ingaba ngale lapha ekhaya sigulelwa ngani ngoba beJerusalema abapostile bazobe bekhona behlanganisa kwakusaziwa ngoba insindiso yayithi mayifike endaweni isisimangaliso isimiqondiso kodwa maseyingeyo insindiso sokhonza nabo bakhuzile phambi kwethu singabi nangxaki sithi makhusha imoto basebagqina. Ngamagqirha babathanda babasebagqina amagqirha angcono nakabaqhunyisele bese kunzima nje imistiko nje noma kabe isandla sikude umkhabe ngenyawo umbeke noba ngenyawo. Funda mama. Ababesithi bona baphiliswe bonke. Ithi iBhayibhile esayinela isithunzi sikaPetro. Athi mayidlule esitratweni kuthiwe ngoba uzodlula kustrato number 4 kugade yokubekwa indoda ingathi ndiyabona kwabakhulu wayejonga Aphilisa abagulayo kude kuphume nedimoni. ithi iBhayibhile kwakuthi nanto eqhubulisa umzimba kaPawulos yaze yabekwa phezu kokugulayo amadimoni awanyamezeli. Amadimoni akakancane awayika nevumba lokufa bekumpostile bengawo. Ithi wabekwa abaxhuzulayo kuthiwe besike sayibona kaThefu ebeyibambile upostile yithathelile ngaphezu kwakhe. Ithi iBhayibhile namadimoni ayesemntwini laliphuma ngoba lalingakhutshwa ithefu lalikhutshwa livumba lompostile lethefu.
Funda. Uvesi bani? verse 12. AmaJuda athile awayejikeleza ekhupha indimoni nawo akhe azama ukusebenzisa Amelani bangcwele. Amadimoni akhutshwa la ngumuntu ongakholwayo. Amadimoni yakuvumane lokudlala amadimoni ukukholwa. Amadimoni nomuntu ongakholwayo uyawakhupha. Kudwa namaJuda funda. AmaJuda athile awayejikeleza ekhupha indimoni LamaJuda lele kubona uPaulos. Uba yonke into ehlangene noPaulos, noma igula intoni, noma inathimoni limi, noma inasholoku, noma inafufunyana, noma inantoni, kodwa mayihlangene noPaulos yaphila. Ahlala phansi engonyaka bomuntu oyi-1. Athi omnye mkhulu ayibona leyenziwa ngomvono. Uvela thithe egameni likaYesu amadimoni aphume. Wathi umkhulu weyemni nawo nami ngiyayibona. Wathi omnye thatha iBhayibheli esingene kulo. Ithi iBhayibheli babehamba onyaka babasikhetha amamefu, bafike emzini udimoni, bafike bakukhanele, bathi idimoni liphuma, bafike emzini udimoni, amadimoni aphuma until kwafika kule ndawo funa. nawo akhe azama ukusebenzisa igama lenkosi uYesu. Igama likaYesu uthi mayibhala uPaulos uthi akho igama limbe emhlabeni nasezulwini. Ezulwini emhlabeni ngaphansi komhlaba esilinikweyo ngaphandle kwegama likaYesu. Ithi amadola agobe ezulwini, agobe emhlabeni, agobe phansi komhlaba, zonke ilwimi zivume. Banena onyaka bakasikhetha bathi edimonini ngegama likaYesu. Athi amadimoni asinangxaki nabo abasikhuphayo, sinengxaki nento abasikhupha ngayo, kungcono siyithobele. Funi. Ayesithi kwindimoni, ndiyakuyala ngegama likaYesu lo ushunyelwa nguPaulos. Babesenza lento yayibonyana abasixhenxe ngomlingeleli oyinhloko womJuda I7 what why? So phuma 2 singene nesixekweni. 2 singene esixekweni egameni lenkosi Yesu siphilisa abagulayo. Amadimoni aphuma. Ma ukholwa usindisiwe. Ithi incwadi kaDavide bayithetha uthi intoni umuntu lento umkhathalele kangaka. Umenze wangeneno kaninana phakathi kwethixo. Athi bayithetha kwenye indawo athi umnikeze igunya phezu kwawo wonke umsebenzi wezandla zakho. Ngamagama avakalayo uma kuthiwa amadimoni enziwe uThixo, amadimoni ayikade ezi-agents sinegunya lokuwaliyalela. Umadimoni oxhuzula noma idimoni esiphisifo makaphume. Yintoni? Sanikeze igunya phezu kwawo wonke umsebenzi wezandla zikaThixo. Namhlanje manje ngokushumayela kufanele idimoni lizoma noba lele siphisifo. Noma kuthiwa ugula into noma sesiphi isifo akho demon lizoma ngoba kwa idi ukugula uThixo akagulisa imuntu. Zonke uyofunda kwincwadi yezenzo chapter 10 verse 44 ithi wabaphilisa wayehamba uYesu ebasiza bonke ababeqinezelwe nguSathana. Sibhizi siyabitha ukabetha baqinezelwa abanye. Niyabhedisa nina ngapha, abanye ngapha baqinezelwe, nihamba into engadibelanga, abanye bakhala, abanye bahlabelela, abanye bakusisi, abanye yonke lento yenziwa phansi kwesandla sikaJehova. Funda. Verse 15. Kodwa idimoni yathi kubo, ndiyamazi uYesu noPaulos.
amadimoni bafana asinangqinani. Xa sirida kwi-files, sifunda kwi-files, uYesu losimazi kahle singanixelela le-history xa beningayazi. uYesu bafana bakaSithemba siyamazi ningasiqhathi. Lo likhupha ngaye amadimoni simazi kakhulu. Number 2, bonyana bakaSithemba ningasiqhathi. No Paulos sesimazi kahle. Ningasiqhatha ngabo bonke abantu abashumayelayo. Kodwa Paulos sesiyamazi ngoba zange sefa kuthulela umntana womntu, zange sefa kuthulile zonke ngokubi. Simazi kahle uPaulos. Asibhidekanga. Asibangakangena kwi-register asiliboni nina. Yabona adibana ngoba kudala ekhupha. Lamadela kwakudala ekhupha amadimoni into nayo adibane neliclever. Elingafuni uqala lithi Dibangajonga kwi-database. uPaulos noYesu ndiyamazi. Xa ndibhidwa nini? Dibangakhangela omqala boqala njengoba kwasiqhayi aniveli ngayo. Futhi Kodwa idimoni yathi kubo, ndiyamazi uYesu, noPaulos ndiyamazi, nina ke ningobani? phela. uPaulos siyamazi. noYesu simazi kahle. Hayi into esibhidisayo nina ningobani? Abantu abangalali. Abantu balala behluthi, abantu balala bengabe. Abantu banephetha nje ulala. Bahluthi balala. Uma kuthethwa ngomntwana kaThixo, kuthethwa ngomuntu onikezwe igunya. Uthi mayithethe ukuthi uJohane uthi thina sizelanga ngakuthanda kwandoda nomfazi, kodwa sizelwe nguThixo ngelizwi lakhe. Uma sizelwe nguThixo ngelizwi lakhe, singonyana bakhe, sithi Baba kuye. Ngamagama avakalayo akho amadimoni afuneka adlale phezu kwabantwana bakaThixo. Ungadlalwa idimoni wena siqu uliyelini. Noma leliphi idimoni, noma lingakanani, noma livelaphi, alinagunya lokuhlala kumntwana kaThixo. Noma sesiphi isifo asinagunya sokuhlala kumntwana kaThixo. Umuntu uqhubeka. Sothandazana. Verse 11. Chapter 12, verse 11. Incwadi yamaKorinte esibini, chapter 12, verse 11. Ndenze ubudenge ngokuqhayisa, kodwa nini abandibangele obo budenge? Bendifanele ukuba ngconywe nini, kuba nokuba andinanto, andikho nganeno, kodwa kwabo singabathunywa benu. Isikoza sidala. Kufuna besikoza nesidala mamvundlela. Verse 11. Sendisuke ngaba ngoswele ukuqonda ngokukhayisa nginyazelwe nini, kuba mna ndifanele ukuyalezwa nini, ukuba andisilelanga nganto kubapostile. Uthi uPaul ngoba babeyithandabuza into ubungumpostile. Bethe abapostile siyabazi babehleli noJesu lona wayehleli phi. Kupaulos akonto fanele mina ndiziqhayise ngayo. Andisilelanga nto bathunywe. Funda.
Phinda mama, verse 12. Verse 12. Imiqondiso yokuba ngumpostile. Inene Uthi uPawulos awukwazi ukuba ngumpostile ngekho umqondiso. Uba mama abantu abayazi lonto, uba bemthwele ukuthi umongameli wena ungumpostile, thina soyiphendula. Sasifika iconference ngekho ngabo, yayisesemvumelwano, siyasazi ikrasisi. Abantu basekantombezepula begijima, siyayazi lonto. Matendo ngompostile siyayazi, isimangaliso senzeka, sijonge ngamehlo. Siyabazi abantu benamadimoni, baphuma amadimoni aphume, singamaliselwa mbani. Siyibona ngamehlo. Uthi uPawulos, umqondiso wokuba ngumuntu, umqondiso wokuba ngumuntu. Ngamanye amavangalayo kuyingozi. Ukusibiza ngompostile umqondiso singawuboni. Uthi yayikho into engixakayo. Umthembu. Yayifundiswa ngoivangeli kwayiseko zayo, ndafika umuntu oqala ukungifundisa ndaqalwa nguwe. Andazi noma ikho into wandibhuda kuyo. Noba ndim lo ongazange akumamele ba umthembu. Ndixakwa eSouth Africa abapostile ba more than 1 million. Hayi ndisahamba ndiyokhamba ndichange kumfundisi wami. Abapostile eSouth Africa ba more than 1 million. Isibhedlele zamagezi eSouth Africa silingana nabapostile. Abapostile eSouth Africa ba more than 100. Isibhedlele zamaqhuba eSouth Africa silingana nabo. Nesikolo zamaqhuba silingana nabo. Umqondiso wobupostile uphikana. Ngiphidelile ukuthi andivudlele noma khona into wandibhuda kuyo andizazi. Ndiyazama umuntu ndizama i-change. Ndingalahlekelwa imali ngathi ne-change. Funda mama umfudlela verse 12. Verse 12. Yokuba ngumpostile. Inene yasetyenzwa phakathi kwenu. Ngokunyamezela konke ngemiqondiso nezimanga nemisebenzi yamandla. Phinda mama. Imiqondiso yokuba ngumpostile. Inene yasetyenzwa Ubathetha ngoba sikongela ngumpostile lobhekutsa. Thina siyayazi. Wamsathi wabathinte babengaphansi. Sasithola imiqondiso yobumpostile iyabonakala ababangaka. Nabantu ezithwapha ngabapostile. Nabantu ehlobo ezincinci zisitokhu sithi ngabapostile. Abathinthekileyo ngabapostile. Abivele ndalibhekuthi umoshe khona imithike khona. Uvele kuthiwe kuzokhonzwa. Amen. Kuzothiwa kuzokhonzwa. Isasifaka isimo sifa. Isahlula kisima hlula. Isa. Pumani kolokala se pumani kolokala. Isa. Atala manje baba bosini mafutha la phansi. Izani mabelisi. Isa. Yababa. Xolisa. Isa xolisa. Sasa ni sura by 4. Kishimani. Kana napa njaba, kana napa ngaphambi. Isa na phone ngizoshikhopa, chopha ngaphambi, kana ngaphambi. 1 2 3 4 5 6. Eyiveli mamazi. Inyenze mama ndavu. Nalento nokubizwa ngoba ndilitshontsho lompostile ngiqomba nanza nje ukuthi ndilitshontsho ndingabi nguye.
yandinceda. Into endimangazayo kuvele endaweni kuthiwa kukho abantu baqokelelene. And yabona abantu abanengxaki mentally okanye physically bayakuthanda ukuziveza ebantwini bahlala ngaphambili. Kuvele kuyo yonke le event ikhoyo sinabapostile abawu-7 sinabantu abahleli kwi-wheelchair bayi-6. 6 verses 7. Abapostile into abayenziyo abangaphambili abazikhukhuzile beyaphile abazikhukhuzile iswiti iqwala zijonge kubo. Lord upostile ngapha udlulisela ipele ngapha ngapha udlulisela igrapes ngapha iziqwala sihleli kodetenteni kwi-event esikuyo sinabapostile abayi-7 apostles. Mnangangxaki ubupostile ndinengxaki ngoba abapostile bangaphezu kweqwala, abapostile bangaphezu kwabantu abagulayo kodwa abantu baphume kwi-event besagula. Gijima umvudlela wena uzokwazi ukugijima. Incwadi yeSenzo chapter 8. Abapostile baninzi, abantu abagulayo bambalwa. Hlabelela ingoma. Senzeka uwesemakhaya ungezandla zabapostile bakhona. Siyenzeka isimanga iziqwala zijongene nabapostile azibhilwa zona. Ezinye zingene sizidrayiva sizazozibeka ngaphambili kwi-event uba sijabelane nabehla abapostile kodwa abapostile baphicola iibheyili zabo qha. Andifuna abapostile becwejile aphile zabo sukuma mdlulane sukuma sifa sukuma dlolo zema phambili the father of the apostles who opposed the prophets who opposed the evangelists ngemva bashiya 4 ye-apostles endaweni eyi-1 qha into etshintshwayo embi ngalamagama endiwabonayo anikwa abantu bengawanikwanga namthixo bewanikwe ngabanye abantu ngalamagama odlezi aphile ngalamagama oqhasa ngawo ngalamagama okulala abantu ngalamagama ohamba befumana izicoco eziphezulu futhi abantu ngabapostile abamisa imipimpi yokulala abantu. Clean abapostile. Baphetheyo nawe uyambona. Ingozi ekhoyo into abakwanda inani labapostile. Kwanda nenani leziqwala nabagulayo. And inamba ihamba phambili ngokwe-statistics zabapostile. Akomangaliso wenzekayo akasifu umpostile mali yethu endaweni kwenzekayo. Funda mamukule Senzo chapter 8. Abakholwayo ababethe sabahamba bezishumayela indaba ezimnandi kulo lonke. Ithi iBhayibhile kwenze ngejishuthiso oluthile eJerusalema uFilipu wagijima bahamba bonke bahlakazeka ngoba uStefano uFilipu lo wakuthethwa ngaye wayekwabanye babapostile because naye wayenyulwe njengompostile. Miye baseyohlala esibizeni wenyulwa njengompostile wangumpostile phakathi kwabapostile abawu-12 uFilipu. Ithi iBhayibhile kwathi uma kwenze utshutshiso wafu uStefano bamngcwaba amadodana engalenzelelo ayingcwaba uStefano Filipu wabaleka nomzi wakhe bayeSamariya. Indaba ezimnandi zishunyayelwa eSamariya.
Umpostile eSamaria uyedwa. Mawuvele eSamaria ikhona skhona. Mawuvele eSamaria ifama skhona. Mawuvele eSamaria khona ingekhoyo. Wafika yedwa umpostile. Funi. uFilipu yena waya kwidolobhana yaseSamaria wamshumayela uKristu kubantu ababelapho baze bamphulaphula ngomdla omkhulu emxhelo omnye. Abaqala akazange abapostile benze lento yenziwa ngababangoba abapostile. Bakhangela uba kudliwaphi qha. Ukudla. Yabona abantu abapostile ngokudla. Hayi, ikhona itebo esemamfred ebathibanise bagcwala abapostile. Hayi, ikhona itebo elingapha emthatha bagcwala abapostile. Endudlula ubaphethe usana udlula abapostile namathikazi wabo siyawazi nabangala babazeleyo siya. Abapostile bepipina. Kanti ubupostile babuphi? Funda tata. Bathi bemphulaphula baba beyibona nemiqondiso awayeyenza. Bhayibhile wanelekwa uStefano Philip ngoba ngumpostile waphela eSamaria. Funa Iindimoni zazikhutshwa ebantwini. Ngicela ngibeke sokuqala. Bathi bemphulaphula baba beyibona nemiqondiso awayeyenza. Bhayibhile wanela uPhilip mayifika eSamaria ehamba yedwa engahambi nasquadi njengoba abapostile besisquadi wayehamba yedwa nomkakhe ehamba nabantu bakhe. Behamba behlabelela bethi bababongwa zayo babefika eSamaria babakwazi. Ithi Bhayibhile intombi zikaPhilip zaziprofetha azoyi-4 bemile eSamaria beshumayela uPhilip ethi ngoYesu. Bayithi iBhayibhile ke ngokuyena wemfuna size kuyo. Wathi umpostile vakalisa baba abantu nabo beyibona bengayiva abanye abantu beyibona nemiqondiso eyayisenziwa nguThixo ngoPhilip yedwa. Dipitwa ngoba bafika abapostile baqokelele basendaweni bekufona bakuvela kuyibhombo yomlilo kuvele nje bekongena kwamapostile abantu baphile konke endaweni abapostile abayi7 ibhombe wayo ngokukhaswa kwabantu nokulalwa kwabantu. Fundela Iindimoni zazikhutshwa ebantwini. ithi Bhayibhile wathi ufika uPhilip wayichwasa inkumbo wathi ukhona Yesu yena yedwa obetheleke emqamezweni wafela izono zamezakho waprofetha uIsaya wathi ngelizwi yakhe thina saphiliswa. Bhayibhile eSamaria yathi khona into esivayo, ikhona into ethethwayo ikandoda, ikhona into emathina amandla ephethwe ikandoda. Sayimamela isigqwala sathi sayimamela kathako washuma umlenze sathi isithulu simamele sefathethwa kwakuFilipi yashumayela kwakuYesu uyasidisa upostile uFilipi nesimanga abantu bazibona. Uthi ke ngoPawulos xa ithetha kubazalwane baseKorinte uthi niyibonile nabazalwane baseKorinte iqiniso nemangaliso ebisenzeka phakathi kwenu, iimpawu zoba nimpostile nangoku mamhlawumbe manigqiba iimpawu zoba nabizwe upostile izulu
nizosibona isimangaliso. Hayi ngomsomo uMagqiba uThixo uzokwenza isimangaliso. Akonto lesifo ngasiphila. Thindi bapostile baninzi dinga bemi. Funde ke. Abafe umzimba neziqhwala babephiliswa. Ezi zinto zatsho abantu balodolophu banovuyo olukhulu. Ndaweni yabantu babenokuphalo babanovuyo kangakanani. Makufika abapostile bakadlula. Sabeva bamsithe ngesinexhalo dadethu bazolala. So bana batshana manje inhloko zijonge ngapha nezinye zijonge ngapha ngoba kufika abapostile. Uma nowela inhloko yakwaNdlovu ke le bona nje ukaka yokuqonqeka okwayo yakwaNdlovu ke lenhloko uthi awujika ngapha hayi man le yakwadlula xa ujike yaba noJob ya le yakwamaphekele lenhloko kufika abapostile basisulu ngophalo lodwa ngoba balalelanga hayisuka indlela abalala ngayo ngathi bafaka isibhiki esinqeni abalali tatubheuza ukuyivela lanyo sikuthiwa ingaba nominxa ngoba yintoni izinqa zabo ziqhutheka bekulale nabantu. Ayikho ivangeli elingenasimangaliso. Ubaba ngicela ukuthi asisesihlangene sizokhonza kungabikho simangaliso senzekayo asehlikwanga emagqirheni. Because prophet. Abantu funeka bangothebotayi. Ba-order abantu kosheni nabothebotayi xa begqiba ba-order babuye nabo babe nabo ngaphambili ngenxa yotayi funeka bekulalwa abantu upostile ayingotayi. Ngoba lokho ngathi utayi walona upostile uyadura ngo-500 okwadlula uyena funeka bakhokhele ngoba ingathi wapotayi bakhe bashuba alandele ngoba alandele ngoba hayi uNdlovu ngoba naye bapotayi ngathi ngoba besefika kodlula alandele noJogo baba kanoJogo besefika kodlula. Akukho simangaliso qabyanalwa. Shwele baba Shwele Jesu Imanu Kala simele bezinyama Kala simele bezinyama Kala bonke abantu abagulayo sizohlabelela wonke umuntu ogulayo yasinikele ngokupheleleyo. Thixo namhlanje akosimangalisa ngasusenze empilweni yomuntu. uThixo namhlanje akosimangalisa ngasusenza ngoba eyona nto ayifunayo uThixo ukunconywa. Eyona nto ayifunayo uThixo abantu bamazi. Eyona nto ayifunayo uThixo uhlangulo lwakhe ehlangula abantu. Yebo noJob neDavid Hallelujah. Ngithanda sikhulu. Baba wethu namandla Thixo wethu umhleka ngizala. Ngicela nami izwi lakho uNkulunkulu onamandla izwi lakho linguwe. Izwi lakho uhlala ulingcinela Thixo wethu namandla. Alize lawa Nkosi yami izwi lakho Nkosi yami lingawenza umsebenzi. Qala ngoku ke Jehova sesithethe isaka sakho. Thixo liwele zingcinele uNkulunkulu onamandla